Shubor naga Khlem jong Nongsan Hima. Ki Nongïalam jong Bhoi Livestock and Supplier Association Rblsa bentak sengi ki lami syakmat ban Pynshai ba ahlur gajing keno badan keti ki Pulit Bhoi ban Pisa Beaiñ naki kali kit Masi keba kiladap ban ujoru syau Deputy Commissioner Bhoi menhaka khat khanai terik menta ubnai nai wiang arca arpusan kani gajing Pynshai ba ki Nongïalam kade hadian ban bentak sengi kiladap ban kendo u Senior Superintendent of Police Bhoi u Vivekanand Singh Rathore banyak ran halur ketika kam Uba pensyangan Shila Presiden ke Rblsa, habakran syikilat thai kubor ula Pynshai ba bakamdan setia ke jingdum Pisa Beaiñ daki Pulit ke Bhoi persya iki kalikit Masi, handai ke daitang ke jing sengot ho bakla jong ki dukhot ki basya dan kuna, namar ke jing pen yaki kendon anya kali. Ula ongru bah ke jing kren bat USSP ke Bhoi, kila yo jing syai baki Pulit ki Khlem shim Pisa naki kalikit Masi, handai ke jing syak dan kuna ke dai namar baki don katuk ni ki kali ki bombyang ki kot kisla, Bapen Kenya ki anya kali kumba ki Pulit ke Bhoi ki lapunjur ke jing talasi hakni ki khandiat benai beladap ban te lakam ki bapen Kenya an hakeleng ki benta jong ke Bhoi district utai Nongïalam ke Rblsa ulapun pawru ke jing ngokman ni ke jing kran bar USSP ke Bhoi ublak loy ban ai ke jing trilang bat ka sing nang ni syakmat ke kenturu yaki para nongnya kali belada don kinu ke jing ru bakin pentip syakin Nongïalam ke sing kenang bakin la ban penbet yaki ta ke jing Om syukin thok kulmar Khlem latip yaki jing shisha. Dona kaliang jungi ke Bhoi Livestock and Supplier Association. Hadin ke jingi kenduk jungi bat UDC jong ke Bhoi District ke khat kendai tarik. Dia ketu ke singi hadin bangiladap ikran bat UDC ngila ai syak ke kubor long bagilat patai kubor. Dia USP daga mensim ke jing sukia ula sim ya kene ka kam ka bamangi ngi komplain sya UDC bat ngila ai kopi sya USP de mandat ngi ka arpusan tarik USP ula khot ingi ka asyon de ngila dap banwan ye kran bat USP de ki ba kum ka asyon ngi angnut ngi kerman ngi suntenat banong kene ka por ban yethu syapi baro ki pajba ba USP upediang yangi Khlem da bu kano ke kendon ai yangi da ka ai penpau ke keti kemon kediang ban yaram yangi ke asyon bangin dengla ban trei kene ke kam harengkat bat ke jingtip jong ka office jongu te nakaliang jongi ke asyon ni ka bakam sukuman ke long bahadin ba nakabor Pulit kilakhang ban kit mar syodo akini ki arsingi laisingi mangai ki babun ki pajba ki don ka jingdu mensim halor kene ke kam andre ke basu tenat bau SP mentan aga jingi keren jungi ula sya banadu mentahi ba kini ki mar syodo jungi ki bala menolong ki Masi ki senyang ta terter kin yat hi kumba juyat ki por ki mensua te nang ne sukman lada don ke ba ki member jong asyon lene ki outsider jong asyon ki ba kindu ki jing selenti de tang nakadaw jing checking jong Pulit ki national highway ne kumno ada ki don keno ke jing kin subha ban kontak sua sangi ke asyon kenang bengin ban penbait bat ke police department nga kerpat nomor kata baru ke member bakim dai ban le trumur ban le sungsit nagbenta ke jing bit kajing biang kajing long ke way akatem Bhoi jungi ban kentiu iway lot iway dagine kitin ai kajing blay kajing kerku kerdo ba kum ke asyon ngin tre kene kam da ka batip riu kum tam tip yo blay kajing komplain jungi syau DC galong ba kine ki kindet singi kadon ka kajing checking jong ki police sekine ki national highway te kidon ki para members ki ba let's say ki bombyang ki kot kesla jong kali ne kno ki sya ngat ka phain ka ba katkum ke jing dawa jong ga an andre kita ki perlok jongi ki ong ba ka la menlong da ka jing kit Masi ngin sya phain san hajar ne si hajar ar hajar kumta ter andre andang ile kren stu ba bat USP ong Khlem Shimmi ka anggel jong ketika Masi andre habangi PUI ka news nakapor na do no musting terter senengi
ju checking aki por men mit te kata kamut tang kali Masi andre gino kali ki biangkot biangsla ye kata ngin habiat kat kum ka an kata kadai kecing batai jong SP hangi ka asran jong ngi ka asran bad SP hadu mentah hadin bangil adap bani kren dak basai bad SP kamdon su kono ka ba wit kalalong bait ka ba bait bat ka barenti